follow-up ya chibale amene avutika ndi kusefukira kwa madzi kunkhota ayi apa tipanga focus makamaka za asilikali athu a dziko lino Malawi Defence Force ndi zonena kuti anamukira kumenekoko ndithu kunkhota kukathandizirako ndi ma evacuation komanso rescue kuti mwina mwake amene kaya akusowa anthu iwo kukathandizira komanso ndi kuti mwina kuwapanga evacuate kuwasuntha ndithu kuti akakhale malo otetezeka anthu amene akhudzidwawa. Ayi mutilole tifotokoze bwinobwino nkhani kuti kodino ikuyenda motani. Ndetu kuyambano masiku apitawa takhala tikupatsani makamaka ma update amene zinayendera 5 days itu mvula inakhala ikulikitemuka kunkhota komanso chigawo chapakati tingonena choncho kumeneko kupangitsa zonena kuti kunkhota madzi asefukire kuduwangwa ndi zinali wesi kwambiri. Kunalitu ndi kuti manyumba kumira komanso ma bridge ndi zina zotero misewu kuonongeka komanso kuti anthu okwana 5 ndamene anakasowabe mpaka napanopa. Kumakamba kuti mwina mwakamana anatisiya ndithu 5 kubwera ndi kuti anthu okwana 30,000 ndamene akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi kumeneku. Kulitu ndi kuti kuluza chakudya mukudziwa ndi kuti matumba nganayi matumba achimanga kokoloka zina zoterozo kanayi ndi ufa onse ndi kuti kunyowa kokoloka basi zinthu kungoonongeka kumeneko ndithu ku nkhota. Nawo chifukwa cha zimenezozo kunapezeka kuti asilikali athu a dziko lino Malawi Defence Force anapita ndithu kumeneko kuti akathandize kuyamba kuthandizira ndi rescuing kupulumutsa anthu amene mwina mwake amafunikira chithandizo ndi kuti amene analatamira ena ndi enawo kunayo ndithu kuthandizira komanso mwina kaena zima building kaya zinali zinagwera kuthandizira ndi zina zoterozo. In addition ndi kuti kunalinso evacuation mission imene ndi kuti kunali kutenga anthu aja kuwakakamiza ndithu ena ndi enawo amene amakanawo ena kunayi kuwanyamula mudzi magalimoto zawo za asilikaliwo kumakasiya ndi kuti malo amene anali ngati otetezeka kuwachotsa malo amene anali ovutawa kuti mukhozeze kuti ayi madzi aphwera mukhazikikabe umu ikatero ilikitemukenso ndati muyambe ndi ayi tisunthe panopa ndi kunayi kuwapititsa makampu amene akonzedwa mene mudzikakhala anthu atukamba za maskulu padza anthu amakonda zikachitika zonse kwakhala maskulu ndi kuti basi menemo azikadikirira ndithu kufikira mwina nthawi imene nozizakhala ngati kunjaku kwa kamuka ndithu basi ndi kuti zili bwinobwino anthu angabwererenso mapakanali panopa malo ndona kuti sali safe ndithu. Ndetu zinayi motero komano timakamba za anthu 5 amene apezeka zono akusowabe mpaka napano ena mwina apezeka komano anthu 5 ndipo anthu 5 amenewa pakuphatikizapo mzimayi amene ndoyembekezera nayenso ndizota kusowa kumeneko kuduwangwa makamaka mu chigawo cha Senior Chief Kanyenda. Kwa Senior Chief Kanyenda mfumu yakulu Kanyenda kumeneko ndi kumeneko apezeka zona anthu amenewa akusowa. Ayi zosayenda lopang'ono pomwe amene atisiyawo mizimu yawo ikawusemo mtendere osatha. Ndi awa asilikali isizoti angopita kukapanga ngatino akukamenya military mission. Iyi si mission yotumizidwa ndi kuti ku barracks kuti ndi gen initiative ya ku barracks. Of course ndi initiative yonena akathandizira komano akathandizira mogwirana manja ndi aja a DODMA, Department of Disaster Management Affairs. Awa ntchito yawo ndoti amathandizira kuyang'ana ngozi zogwa mwadzidzidzi ndeti ngathane nazo bwanji pamene zachitika kuti mwina mwake anthu asamayite kukhalira kuti amene akagwire izi ndani iya zikangochitika mazoti ndi za department yathu amaziwonso mene angapangire kuthandizira anthu amenewa. Ndi amatsimikiza kuchokera ku konsolo ya nkhota amene amayankhulira konsolo imeneyo ngani mkandawira amatsimikiza onati asilikali ondozondarani atumizidwa kumeneko ndipo afika kuthandizira. Ilo linali dzulo komano ndi kuti tingakambe zoti ama issues wanachitika I think kandidzana ngati sidzana lalitali mene kunoti all this time asilikali wangaranali kwanayi kochepa koma apa unayi ngati apanga deploy wauchuluka kuti akathandizire time imene amafunikira kwambiri. Tikamayankhula izi ndi
musatimveno molakwika. We are so much grateful ndipo thokoza kwambiri kwa inuyo asilikali a MDF chifukwa chonena kuti mwatenga nthawi yanu kuti mukathandizire zimezi. Iyi si ntchito yanu imene munalembedwera komano mukuona kuti okay muli ndi kuthekera kumeneko mukathandizira zikomo kwambiri. Koma tikamayankhula izi mumvetsetseno apa kunena kuti tilothokoza choncho tikuonabe kunena kuti zikuoneka ngati munakakhaso mwina mwathamanga siluziwa ngati mwina munathamanga nthawi imene komano kuthamanga pamene sachitika paja like nthawi imeneno madzi adzaza nthawi imenezo ndi imeneno anthu akhala kufunikira mathandizo nde inu mmakhala muli ndi akatswiri anu ena ndi ena amene anapanga za malini zikumalini uko zosambirazi kudumphira madzi asikala pa nyanja kuthandizira ukathandizirako motero right. Yeah, of course tikutibe ndife othokoza osati kuti notero tengakhale pasi ndikumanyoza kuti simupangapo kanthu yayi mupanga kanthu and izi zenezi zinthu zimafunikira osati kuti muzingokhala kumayang'anira azikwanja kumenya munthu yayi koma muzikhala pakachitika zinthu mukathandizira chonchi mukupanga so even stretch yourself over stretching kuzichosa mugwira ntchito zimenezo sizili mu ndondomeko ya ntchito yanu yako amuona kuti muli nkuthekera kumeneko kumakathandizira ndi ndife othokoza kwambiri mangoona kuti nomwina mwake nthawi ngati imene jainde kutinso mwathamanga zikachitika mwachangu ukafika kumene kuja kuti no pamene pangafunikire ino thandizopo ndeti ino mukutani mukuthandizira pamene popo. Ayi zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito imeneyi pepani kwambiri kwa anthu nonse amene mwakhudzidwa kumeneko fande saname sizinaende bwino mmene zakhala pamene paja tikukamba zonena kuti manyumba agwa ndi kuti anthu abwerera mbuyo chakudya anthu alibe kukhala m'makampo muja. Now look at this time now tangosala ndi kuti ndi masiku ochepa chabe I think kandi pa 5 January pamenepo ndikuti mande ali kubwera ali is it not like that kaya koma ndikuti ana akuyenera akhala kubwerera maskulumo ndi mmene mukapezeka zono tino ndi mmenenso mukagona anthu akuso zonena kuti zikasokonezanso nthawi nkhaniso ya maphunzironso kumeneko maskulu akakhala otsekedwabe kufikira nthawi imene zisakhala ngati zalongosoka fasi munganena zono kuti yayi achose mwana anthu onsewo achokechoke mmene momo maklasi masamagone mmene ana akuyenera aziphunziramo ndi maklasi awo sizingatheke zimenezo timanena kuti no kodi ma priorities zinthu zimene zizofunikira kwambiri ndi zitiro zofunikira nzonena kuti anthu amene ajawa apeze malo ogona ana aja amangopita school and akapita school amene also azibwera and ana also akugonanso pomwepo so actually amene azibwerera mmakomo mwaona ndi choncho ndithu zotino basi school enepo ikhande kuti no ana achedwetsedwa atsitsigulira omochedwa zosayenda tili ndi ana amayeso ma form 4 tili ndi ana a standard 8 ma form 2s zonsezo ndi kuti akhala akhuzidwa mwa njira ina yake ndi hayi koma ndi mmene zimakhalira ngati nganenso chani tingokamba bezotino amene mwina akukhala makampo azifunikirano mathandizo ena ake chifukwa kwayambano kubwera akuti no ndi humanitarian crisis kutontho zonena kuti no anthu amba kuvutika ndi njala kuli ndi kuti no zakudya lukambazo malo amene akukhala makhondo zina zoterezo kufunika ndi kuti no ngati kungapititsidwe macroline ndi zina zoterezo zikathandizire kuti no ndi makolera akubuka waso mukuona zikapangidwe control makampo mmene muzimakhala zovuta mwekhamu zimene mulibe tukamba za achipatala ma first aid mwakhale muli mankhwala kuti ena ake mwina azikapezeka kumene kuti akhuzidwanso ndi zimatenda zina zake ukazipanga contain ndi uzipanga control zimene zijazi so sizo kuti ziteke humanitarian crisis imene izikhanga zofuna nde kufunikira ndi kuti boma lipange respond mwachangu kuthamanga mwachangu kumeneko kukathandizira kumbali ngati zimezi komanso kwa anthu amene ali orino ngakufuna kwabwino angathe kuthandiza ndi kuti anthu amene azifunikira zakudya pali zambiri chakudya masopo zinthu zimenezo zonsezo aluza china chilichonse anthu kuti ali pa zero apapa fanire nyumba zawo ngati zagwa katundu wakokoloka china chonse kuluza kudza kosakhabwa pepano kwambiri pepani ayi tiye nino umalawi uja uzionekirano patino apapa kuboma kuja ngati mmakondano anthu nthawi yake no nditino ndi usatino ma 2 billion adzazipitira kwakasingalidwa birthday amuna ena ake yayi nthawi yake ndino yonena kuti no ma 2 billion ajawa azigwira ntchito pati apapa mutangorutsa zimakalata zonena kuti 2 billion tikuona ngati 2 billion kathandire muona ngati ifeyo tingakhale pasi nkumakulozaniza tizokomberani manja kuti zomwe tikufuna ndi zimezi ndalama zibwerereno kwa anthu amene amazipereka ndi misonkho yawo. Let's give back to the community. Tiperekenso ndi kuti kumene zikuchokera ndalama zikathandizeno anthu
athandizeni anthuwa afunikira mathandizo amenewo. Pepani kwambiri kwa nonse amene mwaluza makamaka achibale enieni ma direct relatives aluza anthu ndekuti ofunikira penepa. Tukamba za mzimayi oyembekezera zimakhala zosakhala bwino. Pepani kwambiri. Zikomo kwambiriso kwa asilikali chifukwa cha ntchito yotamandika imene mukugwira. Apa ndetu kumva kuna kuti no tili nayo military athu asilikali athu omwe akutipanga kuti tizikhala osangalala akuti